Wahala dey o. Now, they say, the news says Mr. Ibu wife arrested Jasmine and Mr. Ibu first son and his second son because, you understand, this is the reason. She said they should print out bank statements so that she'll know the in and out of all the money. And secondly, they should carry everything and give it to her to take care of her. Secondly, she arrested them because she said Jasmine moved 300 million naira from the money wey the public contributes. So, the money wey we don contribute don reach 300 million naira, and una no talk, una still let people dey contribute. Secondly, if Jasmine remove 300 million from the money wey people contribute, that is to say that money don reach like 500 million. Do you understand? Which sickness wey Mr. Ibu wan get, wey 500 million no fit take care of am? Unless if, as the money dey come, una still dey gather, una dey chop the public. Una wan use our money take flex. Sotey una wan even buy house. Because for Jasmine to comot that money now, say she wan buy house, that means they wan buy house with the money. Now, what am I trying to say? To general public, I will advise you people, especially my own followers, do not contribute 1 naira for Mr. Ibu again. They have enough money. They have enough money. So as of now, the way they take drag the money, na be say the money don too plenty. Everybody wan collect their share for the family. Now, here's the thing I want to say here. This Mr. Ibu wey they talk about, that Mr. Ibu still dey for sick bed o. No be say the man don comot. He never dey okay. Dey sick bed. And the family dey drag money, especially the wife. When I was saying it earlier that, you see this woman, so I no dey sure say this woman really care about that man. Na the money na this woman dey after. Everybody wan chop mirror. You understand? Why will you say that about the woman? Why are they taking his wife out of... Now, the woman don go arrest the man's sons. Mr. Ibu own children. You don go arrest them, all because they no give you access to the money. Why do you need access to the money that the general public contributed for the well-being of your husband? I am still curious. But then again, if I talk, they say Black dey put mouth for family matter. This same family matter, when I chook my mouth, use my platform, take beg people, make they contribute money. This same family matter wey be say all of us, I carry myself go the hospital. I even send my hard-earned 100,000 naira. Beg my followers, please, even if it's 100 naira, 200 naira, 50 naira. So una don gather all those money now, e don reach over 300 million. Una wan go buy house. Una don dey drag, una dey arrest una sef. To the public, don't contribute any money. To the people that have contributed so far, the people who contribute money before, don't worry. Even though your money look as if e don go in vain, I just want to pray for you. You understand? That money, God go replace am, and you go get in 10,000 fold. God bear us witness, and God bear me witness. Say, na out of the abundance of my heart, na I do am. And I know a lot of you too, you people did it because you care. You understand? Now, to cut the long story short and to sum this whole thing, as of today, I will never open my mouth. I fit go do am later in the future. But for now, I no dey help anybody open my mouth again, use my platform take say, contribute for this person, this person have this problem. Because see that J Boogie too. They don catch that one. That boy wey go do BBL. That boy wey go do BBL, wey say him get kidney problem, say make they contribute, make they help am wey dey cry. They don catch that one say him dey lie. You understand? So e be like say na the new format. So to the general public, I beg, I don comot hand for anything wey do with contributing money for people again, because e be like say na so they want to dey chop money. And also, do not contribute 1 naira for Mr. Ibu again. They have plenty money. If 500 million, abi 300 million, no fit take care of Mr. Ibu, I no know wetin fit take care of am again. Their family have enough money. Don't contribute 1 naira to the health of Mr. Ibu again. That's all I can say. I dey tell my own followers o, and to my followers, anywhere where you see say they wan contribute money for them, advise them, say, ah, don't contribute again o. They have plenty money o. You understand? I tell una. Una no dey hear. It's all about money for that woman. But everybody say, no, you people will learn. Sentiment, you people will learn. And you people will learn the hard way. It is always the hard way. You people will learn. Don't play. Wow, this is unbelievable, my people. Imagine somebody wey still dey alive, the man still dey for hospital bed. They no dey cry how the man go take survive, how e go take free from this sickness wey e dey, make e go house. They no dey talk about that one. Imagine if anything should happen to Mr. Ibu now. Imagine person wey dem donate money for, because of am donate money still dey hospital. Family dey kpai their self because of money wey general public donated. I support wetin Very Dark Man talk. Nobody should donate money again. E be like say na the latest this thing wey dem dey use now be that. Exactly wetin e talk about the other one wey go do bombo. Yes, the doctor later come out say they are not aware of any kidney problem, but the guy just come out begin dey cry. Hi God. People dey wicked o. You see say na because of people like this, na tomorrow somebody wey go really need the help go dey. But because say evil people like this don dey spoil things, the ones wey really need the help no go get the help. You see am? I don't know why we Nigerians, we are like this. As he talk, if you continue to donate now, now no. Imagine 300 million. No be small money they really donate for this man. Ah, na wow. Wife, two sons, suppose adopted daughter. All of them fighting for money donated by good Nigerians for their father to be okay. They are now fighting for the same money. Wonder shall never end. May God not let us marry bad wife, bad husband, and have wicked children, because the whole thing, e get how e dey. Which children in their right senses go even dey talk about buying house, buying car, latest iPhone, Pro Max, and all that, when your father wey dem give the money to still dey hospital? The man never even dey well. That one no dey bother una. Some people wicked o. Some people wicked. You see am? Very Dark Man don talk am. If una continue to dey donate, that one na una know. Everything wey person sow for this life, na e go reap. We just pray that Mr. Ibu go later dey okay. And that one just be my prayer. No be all these ones.